Ba tadi, bacupak bagantang tadi, Nyiak. Bacupak bagantang, babarih balimbago, taracak dalam untang, tasungkuik di pusako. A bana nan tasungkuik di pusako. Iyo. Ayo nan nampek. Iyo. A nan nampek tu adaik basandi sarak. Sarak tu sandinyo kito pulang. Lah. Sarak mangato, adaik mamakai. A bana nan sarak mangato. Iyo, iyo. Ayo satitiak dak tingga samo dinda. Iyo, iyo. Cayonyo mancayo ka langik, taunjam ka bumi. Bumi. Basuolah alam takambang, ayat Allah, jadi pajuabalian. Iyo. Ah, mangko urang ka maliek. Iyo. Itu nan pusako tinggi tibo itu, Nyiak, yo? Pusako tinggi. Iyo. Tadi, Nyiak. Kalau tu. Itu situ kuncinyo, nyo ndak ado dulu. Iyo, iyo. Karano ado dalam adaik, kan? Ah, tu, itulah ado dalam adaik. Ndak ado dulu. Jadi, mangkonyo dikecekan dek urang. Jan sampai tapalik. Urang Minang ko, iyo, kalau ndak baradaiknyo, lah barati nyo ndak baagamo. Dek karano ndak baagamo lah, ndak baakui sabagai urang Minang lai. Jadi, kalau ndak baradaiknyo, barati ndak baagamo, karano sandi adaik tu agamo. Ah, nan mangato tu, yo mukjizat Al-Quran tu. Iyo. Tu nan mangato, yo. Ah, tu nan mangato. Jan sampai Ulang baliak, Nyiak, jaleh, Nyiak. Lah, lah, tu. Babarih, bacupak, bagantang, bacupak, bagantang. Babarih balimbago. Babarih balimbago. Yo, taracak dalam undang. Taracak dalam undang. Tasungkuik dalam pusako. Tasungkuik dalam pusako. Ah, itulah nyo nan nampek tadi. Indak tu nan nampek cako adaik basandi sarak. Sarak basandi kitabullah. Sarak mangato, adaik mamakai. Tu nampek. Ah, itu nan di dalam lingkup pusako tadi, kan? Ah, tu. Tasungkuik dalam pusako. Itu nyo. Jadi, ado limbago di dalam tu, Mak Dang, memang. Iyo, memang limbago ndak bisa kalau limbago ndak ado. Iyo. Jan sampai, apo, samak tinggi pado kayu. Ah, awalnyo tadi, Nyiak. Ah, bia nak jaleh bana. Cubolah, nan nampek tadi. Bacupak bagantang. Babarih balimbago. Babarih balimbago. Gitu kan? Taracak dalam undang. Taracak dalam undang. Tasungkuik di pusako. Tasungkuik di pusako. Ah, nan tasungkuik di pusako. Ah, nan tasungkuik di pusako. Gitu kan? Iyo, adaik basandi sarak. Sarak basandi kitabullah. Sarak tu sandinyo kitabullah. Lah. Sarak mangato, adaik mamakai. Apo caro manjalannyo? Apo jalannyo? Itulah limbago tadi. Tampek kesatuannyo tadi. Sinan manjalan raso dari bawah naiak ka raso. Dari bawah turun. Ah, tu manjalan. Baru bisa arif bijaksana ini. Ah, bacaro. Ah, sinan lah nyo. Sinan lah nyo baradaik balimbago, eh. Ah, tu ndak ado adaik, ndak ado. Ndak ado limbago. Ndak ado raso, ndak ado raso, ndak ado adaik. Abih. Abih. Samo ni Ilyas ni kecik, ndak muah manyapu ni. Iyo. Iyo, iyo. Kan tu nan tajadi kini. Anak kamanakan jo mamak tu nantinyo. Iyo. Alah. Lah saliang maireng mancaliak kan? Kan lah kacau ado. Angko katih nak. Dulu, zaman-zaman awak masih tadapek itu.